klarar vi då. Hallå. Alla hittar mig. Mamma, hallå. Alla hittar mig. Já, ég skal hitta þig bara þá í staðið fyrir að þú fóðir skóna þá skal ég gera bara eitthvað næsta þeim. Ha? Við fixum það. Hvað? Það kemur ljós bara að þú hittir mig. Ég ekki með að það hafa skóna bara. Já, já, en þú ert að borga eitthvað fyrir það. Ég er ekki að borga þig fyrir það, sko. Nei, það er ég alltaf að fara að muffa þig eitthvað, sko. Ég er að fara að nota þess að skóna við þetta, sko. Ég er ekki menn að Það er ástæði fyrir öllu, bara svo vitir að þig. Ég nefnir því. Ætlar að fá þess að fokkin skoða það? Já. Já, og veist það, ég er bara fokkin, gjössan að fokki þig, sko. Hva? Ég er svo að fara fokki þig, hitti þig, þá kemur ekki með pening, sko. Hver er þetta? Hittu mig. Fyrir ofan GKG. Ha? Gólvöllin? Já, það heitir, það sem er, það er ó. Þú veist að fara að fokkin hitta með það, sko. Nei, það ekki sem, sko. Ó. Bakstu því raskat eða? Ó. Á, ok, gróða. Núna. Ég var til sjúkara nú, hann ég geti ekki það ekki. Amma. Þetta var að skæla það. Úti hvern? Ha? Hefur þú eitthvað gerst þetta? Hef ég? Hefur þú eitthvað böggað eitthvað annan? Hefur þú eitthvað verið með hrekkað eitthvað annan? Hvað hefur ég gert það? Ef þú veist ég gera bara hrekki með það? Prófaðu þú að hugsa þess eftir í tíman? Ha? Prófaðu að hugsa þess eftir í tíman? Ég hef gert hrekk með stofnum, já. Já. Er það ákona? Það er svo fucking hóðið, sko. Ég var stendur ekki fyndið þegar þú hringdir í mig. Shit, sko. Það er það. Það er það, Biggi kemur skóna í einhverju. Ég er blöndað í það. Ok, það er.